Simpraw ginwang ginjaw Mai Jaya Muklum kaw mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpawng hpe June 26 ya shani hta Mai Jaya mungzup gawknu kaw galaw ai re. Hpawng lamang hta Mai Jaya Muklum kani namhpam pat jasang komiti ningbaw salang kaba Chyau Hpa Gun Wa kaw na mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi mungga shaga ai hta Mai Jaya Muklum hpe hpaji gindai ngu na masat ai re. Hpaji gindai ngu ai ndai muklum kaw nga ai mungshawa ni yawng kani namhpam kaw hpung yawt nang ai ni n tai ga nga nna tsun ai. Mungdan asuya kaw na manu mana hkyik hkam ai hku na anhte hpe muklum masat ya sai re. Muklum kaw nga nga ai nanhte anhte yawng gaw, ndai kani kaw e hpung yawt na kun, kani tsinyam kaw e anhte dau nga na kun, dai ni Mai Jaya muklum hpe anhte hpaji gindai ngu na masat sai re. Dai majaw gaw, hpaji gindai ndai gaw, anhte hpaji la nna, mungkan de lahkam sa wa lu hkra, dai ni, anhte Mai Jaya muklum gaw, shanu machyu nga ai mungchying mungshawa, kaji kaba, mungchying yawng gaw, mungchying sha yawng gaw, kani namhpam gaw, tsinyam hta e hpung yawt nga lam n nga hkra, anhte ndai hpe ja ja sadi saga ra ai. Mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi hta, Mai Jaya Muklum kata kaw nga ai magam dap makan dap shagu na, magam gun ni, madang saw dakasu jawng shagu na, jawng ma ni, sara sara num ni, Mai Jaya lahta tsang jawng ni, sum aden ni hte muklum kata nga ai mungshawa ni kawn, Wunpawng mungdan hte Wunpawng myu sha ni hpe jahten sharun ai, si htum shangun ai, kani namhpam hpyen kaba hpe gasat shamyit ninghkap, lam hkawm n-gun madun ai lamang mung galaw ai re. Mai Jaya Muklum kaw ya na zawn mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpe galaw ai kaw, dai ni shawng ningnan lang re. Dai ni na hpawng lamang hta, dap shawa mungshawa yawng marai 1800 sa jan, sa du shang lawm ai re hpe, shi saw Amun Tang madun da ai.